El bisturí se cernía sobre mi piel como una sentencia divina, y en ese instante el mundo se redujo al zumbido de las luces fluorescentes del Hospital Gregorio Marañón. Señorita Lorena, necesitamos su consentimiento o el de un familiar inmediato, insistió la enfermera, su voz un eco metálico en el vacío de mi habitación. Pero yo no tenía a nadie, había enterrado a mi familia bajo capas de silencio años atrás, y ahora, ese silencio me estaba matando. Madrid, esa bestia de piedra y pasión que me había visto nacer y renacer, se sentía como una traidora en esa tarde de noviembre. Yo, Lorena Vargas, de 28 años, hija de un sastre conservador y una ama de casa devota, había aprendido a temprana edad que el amor verdadero era un pecado que se susurraba en las sombras de los bares de Malasaña. Mi secreto, mi esencia, me había convertido en la hija desagradable de la familia, la que no se casaba, la que discutía en las cenas de Nochebuena sobre derechos que mis padres tachaban de modas extranjeras. Y sin embargo, en el fondo de mi pecho, latía un fuego que solo Leticia había sabido avivar. Todo comenzó en una noche de tormenta en el Parque del Retiro, donde las hojas de los plátanos revoloteaban como confesiones no dichas. Yo acababa de perder mi trabajo en una galería de arte cerca de la Puerta del Sol, culpa de la crisis económica que azotaba España como un maleficio, y me refugiaba en un banco empapado, llorando no por el despido, sino por la llamada de mi madre esa misma mañana: Lorena, ¿cuándo vas a sentar la cabeza? Tu hermano ya tiene nietos en camino. Sus palabras eran como cuchillos envueltos en terciopelo, recordándome que en nuestra casa de Chamberí, el amor se medía en alianzas heterosexuales y crucifijos colgados en las paredes. Entonces la vi, Leticia, con su paraguas rojo desafiando la lluvia, caminando con esa gracia felina que parecía sacada de un tango argentino mezclado con flamenco madrileño. Tenía 30 años, pero sus ojos verdes, herencia de alguna abuela gallega, la hacían eterna. Era periodista freelance, de esas que destapaban escándalos en el país y luego se emborrachaban en Chueca con un gin tonic en la mano. Parece que el cielo llora por ti, dijo sentándose a mi lado sin pedir permiso, su voz ronca como el roce de un violín en una zarzuela. Le conté todo, el trabajo, la familia, el vacío que me carcomía por dentro. Ella no juzgó, solo me tendió su paraguas y una sonrisa que olía a jazmín y rebeldía. Desde esa noche Leticia se convirtió en mi refugio. Vivíamos en un ático diminuto en Lavapiés, rodeadas de grafitis que gritaban «no al odio» y el aroma de kebabs turcos mezclándose con el pan recién horneado de la panadería de abajo. Nuestros días eran un tapiz de paseos por el Madrid de las musas, besos robados en los callejones de la Latina, y noches en las que hablábamos hasta el amanecer sobre García Lorca y su amor prohibido por las mujeres. «Eres mi Federica Gar García», le susurraba yo, trazando con los dedos el mapa de sus pecas. Ella reía, y en esa risa, encontraba la libertad que mi familia me había negado. Pero el secreto no podía durar. Mi padre, don Manuel, era un hombre de bigote recortado y convicciones de acero forjado en la posguerra franquista. Para él, Madrid era la capital de los toros y las procesiones de Semana Santa, no de las parejas del mismo sexo que desfilaban en el Orgullo. Mi madre, doña Carmen, tejía mantillas y rezaba el rosario por mi salvación, convencida de que mi soltería era una maldición divina. Tenía un hermano mayor, Javier, casado con una rubia de Pozuelo que le había dado 2 niños perfectos, y una hermana, María, que fingía ser la hija modelo mientras ocultaba sus propios demonios en las farmacias de turno. La primera grieta apareció en una comida familiar en nuestra casa de toda la vida, un piso de techos altos en la calle Fuencarral. Leticia y yo habíamos estado juntas 6 meses, y yo, en un arrebato de valentía alimentado por un par de cañas en el mercado de San Miguel, decidí invitarla. Es mi amiga, mentí presentándola como una colega de la galería. Pero Leticia, con su honestidad brutal, no pudo contenerse cuando mi padre soltó su veneno habitual: las mujeres como vosotras deberíais buscar un buen partido, no andar en esas tonterías modernas. Señor Vargas, replicó ella, su acento andaluz tiñendo las palabras de fuego, el amor no es una tontería, es lo que nos hace humanos sin importar el género. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tintineo de los cubiertos que mi madre dejó caer. Mi padre se levantó, rojo como un toro en las ventas, y espetó: fuera de mi casa. Y tú, Lorena, si sigues por este camino, no eres bienvenida aquí. Salimos a la lluvia de Madrid, Leticia temblando de rabia, yo de vergüenza. Esa noche en nuestro ático nos amamos con una intensidad desesperada, como si el mundo entero conspirara para arrancarnos el uno del otro. Pero el daño estaba hecho,
las llamadas de mi familia se convirtieron en acusaciones veladas, y yo, la hija desagradable, empecé a distanciarme, respondiendo con monosílabos hasta que el teléfono dejó de sonar. Los meses siguientes fueron un torbellino de pasión y dolor. Leticia me llevaba a las cuevas de flamenco en Sacromonte, aunque estuviéramos en Madrid, soñábamos con Granada, donde bailábamos descalzas hasta sangrarnos los pies, simbolizando nuestra lucha. Yo le confesaba mis miedos, el terror a ser rechazada por completo, el peso de la tradición española que aplastaba a las disidentes como yo. Tu familia no te define, mi amor, me decía ella, acunándome en sus brazos mientras el tráfico de la Gran Vía rugía abajo. Somos nosotras las que escribimos nuestra historia, como en las novelas de Galdós. Sin embargo, las sombras se alargaban. Mi hermano Javier, en un intento de mediación, me visitó un día soleado en el Prado, donde admirábamos las meninas de Velázquez. Lorena, papá está enfermo. No es el momento para tus elecciones, murmuró, evitando mirarme a los ojos. Le conté la verdad entonces con voz quebrada: Javi, amo a Leticia. Es mi vida. Él palideció, balbuceó algo sobre el honor familiar, y se fue, dejando un vacío que olía a traición. Poco después supe que había filtrado mi secreto a la familia. Las miradas en la siguiente reunión navideña en la Plaza Mayor eran dagas envueltas en villancicos. Yo me hundí en el silencio, ese refugio cobarde que tanto criticaba en las mujeres de mi abuela. Dejé de ir a las cenas, de llamar en los cumpleaños. Leticia me animaba, pero su propia vida, entrevistas en Barcelona, plazos que la alejaban, empezaba a erosionar nuestra intimidad. Una noche, después de una discusión tonta sobre dinero, le oí susurrar al teléfono: sí, es complicada, pero la amo. ¿A quién llamaba? A una ex. El veneno de la duda se filtró en mi corazón, alimentado por las viejas heridas familiares. Y entonces llegó el accidente. Una manifestación en Sol contra la gentrificación de Lavapiés, donde Leticia y yo marchábamos cogidas de la mano, desafiando al mundo. Un coche descontrolado, un conductor ebrio, dijeron después, nos embistió. Leticia salió ilesa, pero yo. Yo desperté en el hospital con el brazo destrozado, una hemorragia interna que requería cirugía inmediata. Necesitamos a un familiar para firmar, repitió la enfermera, y en ese momento el peso de mi silencio me aplastó como la bota de un guardia civil en una dictadura pasada. Leticia estaba allí de pie junto a mi cama, con los ojos enrojecidos y el cabello revuelto, como si hubiera corrido desde el infierno. Lorena, mi vida, ¿estás bien?, susurró, tomando mi mano buena con una ternura que me rompió el alma. Pero la enfermera, implacable como la burocracia española, negó con la cabeza: solo familiares directos, señora. Es el protocolo. Leticia apretó los labios, esa línea fina que tanto amaba besar, y murmuró: lo soy todo para ella, pero el sistema no lo entiende. Mientras me preparaban para la sala de operaciones, mi mente retrocedió como un río desbordado, arrastrándome a los días en que nuestro amor era puro fuego sin cenizas. Después de esa comida familiar desastrosa, nos prometimos protegernos mutuamente. Leticia, con su espíritu nómada, me convenció de mudarnos a un piso más grande en el barrio de las Letras, cerca de la casa de Cervantes, donde las paredes parecían susurrar historias de amores imposibles. Aquí escribiremos la nuestra, dijo, colgando un cartel de la película Carol sobre la cama. Nuestras mañanas eran rituales: café con churros en la chocolatería de San Ginés, paseos por el río Manzanares soñando con escapes a las playas de Cádiz. Pero la familia no se rendía. Mi madre, en un gesto que creí de reconciliación, me invitó a su casa sola, un domingo de resaca en el Rastro. Hija, hablemos, dijo, sirviéndome un plato de cocido madrileño que olía a infancia. Sentada en la cocina con el crucifijo de plata colgando del cuello, me confesó: tu padre y yo rezamos por ti. Ese vicio tuyo nos avergüenza ante los vecinos. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas, y yo, en lugar de gritar, me tragué el nudo en la garganta. Mamá, no es un vicio. Es quien soy. Ella se persignó murmurando Ave Marías, y yo salí de allí con el corazón hecho trizas, jurando no volver. Leticia me curó esa noche con besos suaves y promesas. Tu madre es producto de su tiempo, como el franquismo que aún acecha en las plazas, me dijo mientras veíamos la lluvia golpear las vidrieras de Atocha. Pero el aislamiento me carcomía. Empecé a trabajar en una librería queer en Chueca,
rodeada de títulos como El segundo sexo de Beauvoir y poemarios de Gloria Fuertes, mujeres que habían desafiado al patriarcado español con pluma y coraje. Allí conocí a amigas que me contaron sus batallas, abortos clandestinos en los 70, palizas por besos robados en parques. Mi dolor palidecía ante el suyo, pero me daba fuerzas para seguir. Sin embargo, las grietas en nuestra relación se ensanchaban. Leticia, con su carrera ascendente, pasaba fines de semana en Sevilla cubriendo protestas feministas. Es por nosotras, por un Madrid más justo, justificaba en llamadas entrecortadas. Yo la creía, pero la soledad me hacía vulnerable. Una noche, sola en el piso, recibí un mensaje de mi hermana María: ven a casa, Lorena. Papá tuvo un infarto. Quiere verte. Corrí a Chamberí, el metro traqueteando como mi pulso, y encontré a mi padre en la cama, pálido como un fantasma de Velázquez. Hija. Perdóname, jadeó, su mano temblorosa en la mía. Por un momento creí en la redención. Hablamos de mi infancia, de las ferias de San Isidro donde me subía a sus hombros para ver los churros volando. Pero cuando mencioné a Leticia, su rostro se endureció. Esa mujer te está destruyendo. Eres mi hija, no su juguete. Las palabras me helaron, salí sin despedirme y esa noche Leticia me encontró llorando en el suelo del baño. Déjalos ir, amor. Somos suficientes. Pero no lo éramos. La duda que había plantado mi hermano Javier germinaba. Una semana después encontré en el bolsillo de la chaqueta de Leticia un billete de tren a Barcelona y una nota garabateada: te espero como siempre. Ah. ¿Quién era A? Mi mente, envenenada por años de secretos familiares, tejió una telaraña de celos. La confronté esa noche en una taberna de la Latina llena de humo y guitarras. Dime la verdad. ¿Hay otra? Ella palideció, herida. Lorena, es mi hermana Ana, idiota. Vive en Barcelona y me necesita para un divorcio. Pero el daño estaba hecho, grité, lloré y por primera vez mencioné el abismo entre nosotras. Tú no entiendes lo que es crecer en esta familia, Leticia. Para ti el amor es una causa, para mí, es una guerra. Nos reconciliamos en la cama, envueltas en sábanas que olían a lavanda de la Sierra de Madrid, pero la semilla de la desconfianza había echado raíces. Yo me volví más reservada, contando menos de mis miedos, y Leticia, frustrada, se sumergió más en su trabajo. Asistíamos al orgullo juntas, marchando por Gran Vía con banderas arcoíris que desafiaban al cielo plomizo, pero en casa, las conversaciones se acortaban. Te estoy perdiendo, me confesó una noche mientras cenábamos paella en un restaurante de Huertas. Le juré que no, pero en el fondo, sabía que mi silencio familiar me estaba consumiendo. El clímax de nuestra tormenta llegó en Navidad. Mi madre, en un último intento, organizó una cena sin política, como decía ella. Fui sola por Leticia, que había volado a Galicia por una familia que sí la aceptaba. La mesa estaba puesta con langostinos y turrón, pero el aire apestaba a hipocresía. Javier, con su esposa sonriente, soltó: Lorena, hemos oído rumores. ¿Es verdad lo de esa amiga? Mi padre, aún débil, golpeó la mesa. Basta. Mi hija es soltera y punto. Pero María, mi hermana, la que siempre había sido la buena, explotó: hipócritas. Vosotros no sabéis nada. Yo también tengo secretos. El caos estalló. María confesó que había tenido una aventura con una mujer en su juventud, abortada por el miedo al escándalo. Te envidiaba, Lorena, por tener el valor que yo no tuve. Mi madre se desmayó, mi padre maldijo a los santos, y yo, en medio del huracán, salí corriendo a la nieve que caía en sol. Leticia me recogió en un taxi, y esa noche le conté todo. Tu familia es un circo de máscaras, dijo, riendo amargamente. Pero su risa se quebró cuando admití: y yo soy la payasa que se calla para no herir. A partir de ahí nuestro amor se volvió frágil como el cristal de la Real Fábrica de Lámparas. Planeamos un viaje a Toledo, a las catedrales góticas donde el amor medieval susurraba en las sombras, pero el accidente lo truncó todo. De vuelta al presente en el hospital, Leticia luchaba con los médicos: soy su pareja. En España el matrimonio igualitario existe desde 2005. La enfermera dudó, pero el reloj tic-tacaba. Mi brazo palpitaba, el dolor un recordatorio de lo frágil que era mi cuerpo como mi alma. De repente la puerta se abrió con un chirrido.
Era mi madre, doña Carmen, con el rostro surcado de lágrimas, escoltada por Javier. ¿Cómo has llegado?, balbuceé, el oxígeno escaso en mis pulmones. Leticia llamó, dijo ella, mirando a mi amada con una mezcla de gratitud y recelo. Dijo que si no venía, te perderíamos. Leticia asintió exhausta, no podía dejarla sola, señora. La amo más que a mi vida. Mi madre se acercó temblando y tomó el formulario que la enfermera extendía. Firma, mamá, susurré y en sus ojos vi el conflicto, el de una mujer criada en misas y mantillas, enfrentada a la verdad de su hija. Dudó el bolígrafo suspendido y por un segundo temí que el silencio ganara de nuevo. El bolígrafo temblaba en la mano de mi madre como una hoja en el viento de la sierra de Guadarrama, y en ese instante el quirófano parecía un calvario medieval, con sus luces blancas como velas de procesión. Carmen, por favor, suplicó Leticia, su voz un puente entre abismos. Mi hermano Javier, de pie en la sombra, murmuró, mamá, es Lorena. Nuestra Lorena. Finalmente, con un sollozo ahogado, mi madre garabateó su nombre y el mundo no se derrumbó, solo se inclinó como Madrid bajo una tormenta de granizo. Me llevaron al quirófano envuelta en una niebla de morfina, pero mi mente, terca como un toro en la plaza, se negaba a apagarse. Mientras el anestesista contaba hacia atrás, reviví los días que siguieron a esa Navidad caótica, cuando el secreto de María había abierto una brecha en la armadura familiar. Ella y yo nos vimos en un café de la Plaza de Oriente, bajo la sombra de la Almudena, donde los reyes de antaño parecían juzgarnos desde sus estatuas. Hermana, perdóname, dijo María, sus ojos idénticos a los míos, llenos de culpa. Te juzgué porque me veía en ti, la hija que no encajaba. Hablamos horas desenterrando fantasmas. María confesó cómo a los 20 había amado a una compañera de universidad en Salamanca, un romance truncado por el peso de las expectativas. Papá me dijo que era un pecado mortal, y yo creí. Se había casado con un contable anodino, tenido hijos, pero el vacío la carcomía. Tú, Lorena, eres valiente. Leticia te hace brillar. Le conté de nuestras peleas, de la nota que había malinterpretado, y por primera vez, sentí que no estaba sola en esta batalla contra el silencio impuesto. De vuelta en Lavapiés, Leticia y yo intentamos reconstruirnos. Organizamos una cena con amigas de la librería, paella vegetariana cocinada en una paellera heredada de mi abuela, vino de Rioja que fluía como confidencias. Bailamos salsa en la sala, riendo hasta que las lágrimas brotaban, y en la cama, redescubrimos la ternura, caricias que hablaban de perdón, susurros de te quiero en la penumbra. Vamos a casarnos, propuso ella una mañana, mientras el sol se filtraba por las persianas de la calle de las Huertas. En el ayuntamiento con testigos que nos aplaudan. Mi corazón latió fuerte, pero el miedo susurró, ¿y mi familia? La propuesta se pospuso cuando mi padre empeoró. Un segundo infarto, esta vez grave, lo llevó al mismo hospital donde yo yacía ahora. Leticia me convenció de visitarlo, no por ellos, por ti. Cierra el capítulo. Fui con el estómago revuelto como en una resaca de absenta. En su habitación, rodeado de tubos y monitores que pitaban como un relojero loco, mi padre me miró con ojos nublados. Lorena. He sido un idiota. Las palabras, roncas por los años de tabaco y orgullo, me desarmaron. Papá, yo también me callé demasiado. Habló de su juventud, de amores no correspondidos en la mili, de cómo el franquismo le había enseñado a enterrar emociones bajo banderas y uniformes. Pensé que protegiéndote del mundo te salvaba. Pero te herí más. Lloramos juntos, un río de lágrimas que lavaba décadas de resentimiento. Prometió conocer a Leticia como es, y yo salí de allí ligera, como si hubiera dejado atrás el peso de una capa de nazareno en Semana Santa. Pero la traición acechaba, sutil como el humo de un puro en un bar de copas. Javier, siempre el mediador ambivalente, empezó a bombardearme con mensajes. Papá está arrepentido, pero Leticia. ¿Es estable? He oído cosas. ¿Cosas? Mi paranoia resucitó. Una tarde, mientras Leticia cubría una huelga en Atocha, revisé su teléfono, un acto vil que me avergüenza aún. Encontré correos con su editora, una mujer llamada Adriana, llena de emojis y frases ambiguas. Tu pasión me inspira, como siempre. El corazón se me hundió, recordé la nota de A, y el mundo se tiñó de rojo celosía. La confronté esa noche en el puente de Toledo con el Manzanares reflejando las luces de la ciudad como un espejo roto.
Estás viéndote con Adriana, grité, el viento azotando mi cabello. Leticia, exhausta de un día de gases lacrimógenos, se rió incrédula, es mi jefa, Lorena. ¿En serio dudas de mí después de todo? Pero yo, ciega por el veneno familiar, no escuché. Mi familia tenía razón. Soy la desagradable que arrastra a los demás. Ella se quebró entonces, lágrimas furiosas, no es tu familia, es tu miedo. Si no confías, ¿qué nos queda? Nos separamos esa noche un abismo que Madrid, con su bullicio eterno, no pudo llenar. Dormí sola en el ático, acunada por el eco de sus pasos ausentes. Al día siguiente mi madre llamó, ven, hija. Tu padre quiere bendecir tu unión. Era un gesto inmenso, pero llegó tarde. Leticia se había ido a Barcelona a pensar, dejando una nota, te amo, pero no puedo ser tu punching bag. El vacío me devoró, vagué por el Retiro sentándome en el mismo banco donde nos conocimos, rezando a un Dios que mi familia invocaba pero que yo había aprendido a ignorar. Intenté salvarnos. Le escribí cartas como las de Lorca a sus amores, eres mi yerma de pasión, mi granada imposible. Volvió una semana después con maletas y promesas. Hablemos con un terapeuta, sugirió y así lo hicimos, en una consulta cerca de la Plaza de España, donde una psicóloga andaluza nos guió por los laberintos del trauma. Aprendí que mi silencio no era protección, sino cárcel, Leticia, que su independencia no era escape. Reconstruimos ladrillo a ladrillo, viajes a Segovia, donde comimos cochinillo crujiente y juramos lealtad bajo el acueducto romano. Mi familia, meanwhile, avanzaba a trompicones. Mi padre salió del hospital, y en una cena tentativa en casa Lucio, donde los huevos estrellados son famosos, conoció a Leticia. Es una buena mujer, admitió después, aunque tartamudeó al brindar. Mi madre, más lenta, me regaló un rosario con cuentas arcoíris, para que Dios entienda. María se divorció abrazando su verdad, y Javier. Javier siguió siendo el puente inestable, susurrando dudas que yo ya ignoraba. Pero el destino, caprichoso como un torero en la arena, tenía otros planes. 3 meses después de nuestra reconciliación, durante esa manifestación en Sol, el coche nos golpeó. Leticia me salvó, empujándome fuera del camino, pero el impacto me lanzó contra un bordillo. Desperté en el hospital y ahora, emergiendo de la anestesia, vi a mi familia y a Leticia alrededor de mi cama. «Has firmado», dije a mi madre, voz pastosa. Ella asintió besando mi frente, por ti, hija. Por todas nosotras. El alivio fue efímero, el dolor postoperatorio me trajo pesadillas de silencios pasados. Leticia velaba mi sueño, su mano en la mía, pero en sus ojos vi una sombra, había llamado a mi familia por amor, o por desesperación. Y Javier, en una parte, me confesó, llamé a mamá yo. Leticia dudó, dijo que no quería forzar. El mundo se tambaleó de nuevo, otra traición, o solo miedo compartido. Los días en el hospital se estiraron como una siesta madrileña bajo el sol de julio, pero noviembre traía fríos que calaban hasta el hueso del alma. Mi brazo, envuelto en yeso como una escultura inacabada de Dalí, me recordaba la fragilidad de todo, cuerpos, promesas, familias. Leticia se turnaba con mi madre para cuidarme, una tregua incómoda que olía a café de máquina y desinfectante. Gracias por llamarlos, le dije una tarde, mientras el sol poniente teñía la habitación de oro. Ella bajó la vista, no quería, Lorena. Temía que te perdiera para siempre, pero también temía ser la intrusa eterna. Su confesión abrió la herida fresca. Recordé esa duda en Sol, cuando, en medio del pánico, ella había soltado mi mano por un segundo para gritar por ayuda. ¿Miedo, o instinto de supervivencia? Mi terapeuta en sesiones virtuales desde la cama, me instó, el trauma familiar no se cura de la noche a la mañana. Pregúntate, ¿confías en el amor, o en el miedo? Leticia y yo hablamos entonces, crudas como un monólogo de Buñuel, dudé porque tu familia me aterra, admitió. No por ellas sino por lo que representan, el rechazo que tú cargas. Yo lloré, y yo dudé de ti por lo mismo. Somos prisioneras de sus sombras. La alta llegó con nieve en las calles de Madrid, un manto blanco que amortiguaba el bullicio de la Gran Vía. Mi familia organizó una reunión de sanación en nuestra casa de Chamberí, un gesto que mi padre llamó Paz de los Brav. Leticia acudió vestida con un traje chaqueta que la hacía parecer una heroína de Almodóvar,
elegante, vulnerable, andaluza hasta la médula. La cena fue un campo minado, paella de mariscos que mi madre había cocinado con manos temblorosas, vino de la ribera del Duero que aflojaba lenguas. Javier, redimido a medias, brindó por las segundas oportunidades. Pero el aire crujía con lo no dicho. Mi padre, sentado a la cabecera como un patriarca de Goya, miró a Leticia: «Señorita, gracias por salvar a mi hija. Y lo siento por mis palabras». Ella, con gracia felina, respondió: «Don Manuel, el perdón no es un favor, es un derecho. Lorena me ha enseñado eso». Mi madre, con el rosario entre los dedos, añadió: «He rezado mucho. Dios ama a todas sus criaturas, incluso las que no entendemos». María, libre al fin, levantó su copa, por las hijas desagradables que nos salvan a todos. Pero el alto trámite no fue sin sangre, metafórica, gracias a Dios. En una parte Javier me arrinconó en la cocina: «Hermana, Leticia. ¿Es sincera?» Oí que dudó en firmar. Su veneno, residual como el franquismo en las grietas de la sociedad, me enfureció. «Basta, Javi. Tus dudas son tuyas, no mías». Él palideció confesando: «Temía perderte como a María, a su manera». Lo abracé entonces por primera vez en años: «No nos perdemos si hablamos». Esa noche Leticia y yo volvimos al ático de Lavapiés, donde el grafiti de abajo ahora decía: «Amor sin fronteras». Nos amamos con la lentitud de quien ha rozado la muerte, besos que sabían a sal y redención, cuerpos entrelazados como las calles de Madrid en un laberinto. «Cásate conmigo», repetí su propuesta anterior, y ella, riendo entre lágrimas, dijo: «Sí, mi vida». En primavera, con flores de azahar robadas de Sevilla. Los meses siguientes fueron un renacer. Madrid, esa amante celosa, nos regaló primaveras de jacarandas violetas en el Retiro, veranos de terrazas en Malasaña donde bailábamos hasta el alba. Mi familia, imperfecta como un fresco del Greco, se integró a trompicones. Mi padre asistió a una lectura de poesía lésbica en la librería, tartamudeando aplausos. Mi madre tejió una manta arcoíris para nuestra boda. María se mudó cerca, aliada en nuestra causa, y Javier aprendió a callar sus dudas enfocándose en sus hijos, que me llamaban tía Lorena la valiente. La boda fue en el Jardín Botánico, un oasis verde en el corazón de la ciudad, con testigos de Chueca y familia unida bajo un arco de rosas. Leticia, radiante en blanco roto, recitó versos de Rosalía de Castro: «Amor de mis entrañas, vida mía». Yo, con un vestido de encaje inspirado en las mantillas de mi abuela, juré, en el silencio y en la voz: «Seremos eternas». Madrid aplaudió con una lluvia suave como bendición. Pero la vida, como una zarzuela, no es solo aria feliz. Un año después mi padre falleció en paz, rodeado de nosotras. En su funeral, en la Sacramental de San Isidro, mi madre me abrazó: «Era un hombre de su tiempo, pero te amó a su manera». Leticia y yo adoptamos un perro mestizo de la perrera de Arganzuela, un recordatorio de que el amor rescata lo roto. Hoy, 5 años después, miro atrás desde nuestro balcón en Las Letras, con Madrid desplegándose como un tapiz de pasiones. Soy escritora ahora, contando historias de mujeres silenciadas en antologías queer. Leticia dirige un medio feminista, y juntas criamos a una niña adoptada de Andalucía, que baila flamenco en la sala y pregunta por qué las familias son como constelaciones, unidas por hilos invisibles. El silencio que una vez me ahogó se ha convertido en canción. Fui la hija desagradable que se cayó por ser lesbiana, hasta que no quedó nadie para firmar, y en ese vacío encontré voces para gritar. Porque en España, tierra de toros y lágrimas, el amor verdadero no pide permiso, solo late indomable como el pulso de la Gran Vía al amanecer.